Y Dejé de roncar, yo roncaba como un gorrino y no ronco más. Hola, yo quiero ser de Earthing, es maravilloso. Tengo uno en mi casa y no puedo dormir en otra cama, es genial, es cojonudo. En verdad me siento mucho mejor durmiendo. Maravilloso, no puedo dormir en otra cama. ya, ¿cuánto tiempo te demoraste en obtener los beneficios? La primera noche que dormí descansé mejor. Y Dejé de roncar, yo roncaba como un gorrino y no ronco más. No ronco más. acuático. ¿Y qué le diría a la persona que está dudando de obtener esos productos vírgenes? Chuta, que sí, es caro, dudas tal cual, pero luego te mejoras durmiendo. A mi familia, a mis amigos, a mi mamá. Súper.